il popolo guarda guarda che bella gente c'è prima mattina sesta di mattina sabato mattina c'è super operativi e voi vieni con me veloce voglio partire subito da qua voglio venire qua voglio un pacco di ostri 16 ostri che 2 euro e 50 guarda qua marone 2 euro e 50 magari patatina qua qua c'è giusto il caramello con l'ostri 2 euro e 50 a pacco e poi c'è belen no belon belen guarda e farfalline ti sei un pacco non so che particolare assiciamo tutti qua tutte vive 17 e 99 cenni guarda senza trucco senza inganno la pescheria del popolo guarda che spettacolo cenni guarda che bellezza che banco pur fa ancora musce musce ti guarda i vivi guarda che spettacolo guarda qua nuovo modo c'è lo faccio guarda la pezzogna locale e poi c'è un po' prima va baci vieni con me guarda qua come buco che stai che stamattina ti guarda guarda sto forforescendo ti vive solo mare stamattina solo mare miam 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 guarda che spettacolo c'è partiamo dalle alici un euro guarda qua guarda qua guarda quante sono queste alici mamma mia bacchetta nero e 99 bocchini ostri che può tutto qua cozzo e treo vieni con me lupini 2 euro e 50 guarda qua 10 euro e 50 sempre cannelli 2 euro e 99 bongole 8 euro e 99 lupini paesani cannellici fai tutto quello che desideri robinù ci pensi fesce spada 10 e 99 sambone fresco 10 euro misto 2 euro triglia 2 e 99 piccolate 6 euro calamarra 6 euro bucchini calamarra 6 euro mai visti in Italia 5 e 99 polipetti capere calamari grandi 10 euro 8 3 e 99 mazzangoli 8 euro seppi 8 euro paranza viva viva fai capisci spettacolo polipetti grandi sempre 10 euro e 99 10 euro e 99 lambuto pescatrice scamperoni 10 euro e scampetti sempre 10 euro e 99 scampetti ci metti ora dei grandi 8 euro e io voglio bene ti guardi tutto mai visto in Italia mai visto totani così grandi 4 e 99 vivi vivi locali spiego dei grandi 10 euro e castagni non ho aperto castagni pesce castagni tocci 6 e 99 polipetti Sardegna 11 e 99 adesso siamo riusciti viva ancora con lui ciavolo chi? chiamperi rossi 12 cent ora te spiega da rossi calamari veraci viva viva chi si è verace tu ti mani e tu ti piace viva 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 viva